Tere, mina olen Janne, ma olen holistiline tervendaja, koolitaja, autor ja kaksikhinge alkeemik. Ja selles lühivideos ma järjekordselt siis vastan küsimustele seotud siis kaksikhinge protsessiga ja kaksikhingedega. Mina ise olen siis kaksikhinge teekonna läbinud kuni siis sisemise ja välise liiduni ja üks osa minu tööst, mul on erinevad kursused, koolitused naistele, siis üks selline läbiv joon, mis ma täna teen, ongi siis kaksikhingede abistamine. Sest et kui sa oled kaksikhinge protsessis, kui sa oled kohtunud omaenda teisikuga ehk ainukese isikuga kogu universumis, kellega sul on täpselt identne sama hingeenergeetika ehk algolemus, siis suure tõenäosusega oled sa praegu väga keerulises kohas, sul on päris raske olla ja mulle on siis antud kaksikhingede abistamise missioon. Ja püüan siis anda endast parima, et toetada ja juhatada teid sellel, mis võib olla väga-väga raske, väga keeruline teekond, aga ühtlasi see on ka suurim kingitus, suurim õnnistus, mis sinuga saab juhtuda. Nii et kaksikhinge protsessil, teekonnal, kõik, mis puudutab kaksikhingi, sellel on niivõrd palju erinevaid tasandeid. On inimlikust perspektiivist vaatamise tasand ja on siis hingeperspektiivi tasand ja need on tihti täiesti paradoksaalsed vastandid, eks ole. Et kui sa vaatad seda ego perspektiivist, on see kõige õudsem asi, mis sinuga on juhtunud. Ja kui sa jõuad sellel teekonnal, progresseerud edasi, hakkad jõudma oma ülestõusuprotsessis kõrgemate kohtadeni, siis sa hakkad nägema, kuivõrd imeline on siis see, et sa oled saanud kaksikhinge aktivatsiooni, et sa oled kohtunud enda kaksikhingega. Nii, aga selles videos ma vastan siis küsimusele, mis asi on hingeaktivatsioon. Mis on kaksikhinge aktivatsioon? Ja kaksikhinge aktivatsioon on siis see hetk, kui kõige sügavamal alateadvuse tasandil sinu ja su kaksikhinge jagatud hing, te olete üks hing, tunneb ära iseennast teise inimese kehas. Ja see toimub niivõrd sügavalt sinu sees, et enamus inimesed ei ole sellest momendist teadlikud. Ja see on täiesti okei, sa ei pea seda teadma. On mõned inimesed, kes, kui me arutame, nad arvavad umbes täpselt, millal see toimus, aga sa ei pea seda teadma täieliku veendumusega. Aga mis on oluline? Oluline on see, et peale hingeaktivatsiooni algab sinu kaksikhinge teekond ehk kaksikhinge protsess. Ja senikaua, kuni sul ei ole toimunud hingeaktivatsiooni, siis ei ole oluline, kes on su kaksikhing ja ei ole võimalik öelda, kes on sinu kaksikhing. Nii et alles peale seda, kui meil toimub hingeaktivatsioon, hakkame me siis kogema väga unikaalset ja väga kindlate märkide, tunnuste ja sümptomitega kaksikhinge teekonda. Nii, ja hingeaktivatsioon on siis see moment, kus sa tunned ära iseennast selle inimese kehas, selles inimeses. Ja kuna te olete üks hing, kaksikhingede puhul ei ole tegemist on küll kaks keha, aga te olete üks hing, siis kui see toimub sinuga, toimub see ka temaga. Nii et hingeaktivatsioon on tegelikult see moment, kui toimub ärkamine, kui võib öelda, et tegelikult inimene on ärganud. Ja see tähendab ka seda, et nii sina kui sinu kaksikleeg, te mõlemad olete võrdselt ärkvel. Aga füüsiline reaalsus on väga eksitav ja füüsilises plaanis see ei näe välja nii, eks ole. Aga kogu kaksikhinge teekond on energeetiline, on spirituaalne ja kõik see aeg, kui sa oled sellel teekonnal pikemalt olnud, kui sa oled progresseerunud selles sidemes, selles suhtes, siis sa juba tead, et füüsiline reaalsus on ääretult eksitav. Kogu see teekond on selliselt üles ehitatud. Nii, aga hingeaktivatsiooni järel juhtub see,
et teie ühine jagatud hingeenergia saab aktiveeritud. Energeetiliselt on näha seda selliselt, et teie ühine hing aktiveerub, justkui need kaksikhinge tulukesed lülitatakse sisse. Ja nüüd kõik teavad, et mentaalkeha isiksuse persona tasandil on kaksikhinged täielikus polarisatsioonis. Psühholoogilisel tasandil te olete polarisatsioonis, hinges olete te üks. Ja nüüd need kaks polaarset energiat, pluss ja miinus energia kulmineeruvad. Ja selle kulminatsiooni tipus tulemusena te lähete lahku, te põrkute laiali. Ja siis algab see kurikuulus tõukumine, tõmbumine, push ja pull, eks ole, surumine ja eemaldumine. Ja see on absoluutselt kõikide kaksikhingede teekonna juurde kuuluv etapp, toimub siis suuremal või vähemal määral. Ja mõnel juhtub siis hingeaktivatsioon üle interneti, kuuldes tema häält, esimesest kohtumisest, eks ole, ja mõnel võib juhtuda, kui nad on selle inimesega mõnda aega läbi käinud, suhelnud ja siis ühel hetkel toimub see hingeaktivatsioon. Kusjuures mina olen see kolmas grupp siis. Et meil oli juba mitu tsüklit olnud selle inimesega, kui algas kaksikhinge protsess. Ja peale seda siis hakkab pihta see põrgu, hakkab pihta see keeruline, mõni ütleb, et ka lõbus osa, kus te tegelikult te lähete laiali, te lähete lahku ja pluss energiapoolus, kes oled siis enamasti sina, kes sa kuulad, keda nimetatakse ka jumalik naisprintsiip, kes on siis tõukav, suruv energiapoolus, kes hakkab otsima abi, kes hakkab otsima vastuseid, kes läheb tervendajate juurde, kes läheb tarolugejate juurde, kes läheb, psühholoogide juurde ja enamasti tulutult, enamasti nad ei saa kusagilt abi, nad ei saa kusagilt selgitust, vastuseid, mis nendega toimub. Väga tihti saadakse eksitavat infot, ükskõik kui hea selgelt nägija või tervendajaga on tegu. Kaksikleegid on üsna uus nähtus ja väga paljud, kes on oma ala professionaalid, nad ei ole ise kokku puutunud ja pole mingit varianti, et nad oskaksid ära tunda, et sul on tegemist kaksikhingega. Sellegipoolest ma olen kuulnud, on mõned üksikud, kes on kinnitanud, et jah, sul on tegemist kaksikhingega ja on seda korrektselt teinud, aga pigem on rohkem lugusid, kus on antud eksitavat infot. Nii et ma panen sulle südamele, ära pöördu nende inimeste poole, kes ise ei ole kaksikhinged, kes ise ei ole kaksikhinge protsessis, seda protsessi läbi teinud, nad ei oska sind aidata, nii nagu kõigega elus. Et me peame olema ise seda kogenud, et suuta näidata teistele siis teekonda välja sellest, mis kohati on väga kaootiline ja mõistusele arusaamatu protsess. Nii et hingeaktivatsioon on siis see moment, kus sina ja su kaksikhing, teie ühine jagatud hing saab aktiveeritud, polarisatsioon kulmineerub, tekib ülitugev pluss ja miinus energia, see aktiveerub ja sealt algab siis lahkupaiskamine ja hakkab siis tõukumine, tõmbumine ja see tsükkel. Ja kui on tegemist päris kaksikhingega, siis ta jäädavalt sinu elust ei lahku mitte kunagi. Kui on toimunud hingeaktivatsioon, millega muide väga sageli toimub ka kundaliini aktivatsioon, siis on käivitunud üks olemine ja kaksikhinged on energeetiliselt üks, energeetiliselt ühendatud, sõltumata ajast, ruumist, distantsist, teistest suhetest, seesama kaksikhinge energeetika jookseb neil omavahel. Isegi kui nad on astunud kaksikhinge eluliinilt kõrvale ja läinud teistesse suhetesse, teistesse abieludesse, siis see kaksikhinge köidik, mida läbi lõigata ei saa, kaksikhinge energeetika pooleli jäänud protsess jätkub neil nende ühe ja ainsa kaksikhingega. Nii et meil kõigil, ma kordan ka selle osa, minul on ainult üks ja ainus kaksikhing. Minu kaksikhingel on üks ja ainus kaksikhing, olen mina talle, isegi kui me oleme teistes suhetes, see ei muuda seda,
et meie oleme üksteise kaksikhinged. Ja see isik ei vahetu, ei muutu, nii et selle inimesega see protsess sul jääb. Ja kui sa tahad selle kohta rohkem teada, siis ma just täna hommikul ma panin siis teavituse YouTube'i kanalile, kirjutasin, et ma hakkan kokku panema järgmist kaksikhinge gruppi, see on siis 4-nädalane koolitussari, kus sa saad kõikidele oma küsimustele, saad vastused ja saad siis juhised, kuidas teha energeetilist tööd, mida ainult sina, kuulaja, ainult üks kaksikhingedest teeb seda tööd ja see oled sina. Ainult jumalik naisprintsiip pluss energiapoolus, tõukav, suruv energiapoolus on see, kes saab üksinda teha kogu ühisvälja energiatöö ja lasta nendel kahel kehadel uuesti kokku tulla. Mina ise tegin selle töö, olen tänaseks harmoonilises sisemises liidus ja harmoonilises välises suhtes, abielusuhtes oma kaksikhingega. Peale hingeaktivatsioonist mul kulus 10 aastat, et jõuda siis hingeaktivatsioonist sisemisse liitu ja meil on vapustav, suurepärane koos olemine, elu. Ma olen täna juba viimane pool aastat praktiliselt ilma kõikumisteta õndsuse seisundis ja seetõttu minu perfektne peegelpilt, minu kaksikhing peegeldab seda täpselt tagasi. Nii kui mina langen oma seisundis allapoole, siis kohe ta peegeldab seda mulle tagasi. Aga sellest räägime rohkem juba järgmistes videotes või minu kursusel. Kui sa tahad osaleda sellel kursusel, ole hea, otsi see postitus ülesse ja kirjuta vasta mulle mõnele küsimusele enda teekonna osas ja siis ma saadan sulle vastu vajamineva informatsiooni. Aga kõike head teile!